Akagira ata? Byona. Ati iwe. I Rema music fire baby. Ekibuga kakireta aha TV ati. Ekikigwe. Twatwara omukigo. How are you? I'm okay, how are you? She's one of the one of the female artists. No. Beautiful. Badde obuze kkiriza. Leka nkusooke nkusuute suute. Nkusuute, suute, suute. Nkusuute suute. Mwana wano omwana. Ate mwe abakola oluyimba ne lubulira mu studio. Suuta. Ah, Kikambwe. Abaana mulina waadi. Ng'okisala nnyo. Twalinda oluyimba oluyimba tukabura. Lujja. Kyasooka okikaza. Tukirina. Producer akacheba. Iwe nekyawo. Akacheba. Ah, ah. Mufe bikubakwata. Feza Afrika zifuluma tuzire kubira. Eh, kati okeshongora. Olwo Oluma okeshongora iwe. Kati kankubuulire. Mbatiche bona bati ebine byeshongo. Nyinyi. Akubanza kuteekamu amarako mu kyeshongoro kyange. Ekyo kiggwe. Ngambira abandi babiri. How are you, Irema Music? Aina nibo nibagambira ogu ne muki witu w'empangare omwe omu beshongozi biitu abato omu Western Region abeshongozi biine amaani kwonka batagamanya. Tumukozesa nka 360. Baby kyukamu 360. Ah, eh? Eh? Abantu bara baby kyukamu 360. Awo. Nje kina nigamba nimwakora ki mwakyerebe ati kiri asiwena nagira ati bashaija mwe kandi kamwasindikya message ngu kena abatwara iwe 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 Aine se. Hi Magand, how are you? Ndije mazima, I'm okay, how are you? I'm okay. Aze bandayisa Oba nkwegala lubiri gwe nsaga olubiri ng'oyogera ng'onda kwanza wondeeta ekisa bw'oyogera nga nkula wondeeta ekisa. Njagala nnyo okubuuza ekibuuzo kyange kuba wenjogera nga nondeeteramu ndikuhurira weena nanye naronda ebyokukora ki ebyokugambira abakabura wakireeba Amatwenge twenge. amatwengye twengye ayirema omuntu arimu nakora ebyo kyana ebuuza what's going on ayirema nateeka ki endongo yes ntugihurira video ebyeshongoro bisya collaborations ninga shi noba ori aho nakucukamo ekivuro tutamanyire Airema takugaba amashanyarazi takakora. First of all, abakundeba aha TV West, amaziina nibanyeta Irema Music. Aru. Kandi nashemererwa kuba aha nimwe. Ndatwashemererwa kuba niwe. Sure. Hi Iceman. Hi Irema. Ah, gwe. Gwe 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 gwe. Otakakireza sure. Ndiyo. Obwata mwo obwo obwo. Tinyine enshonga. Ndi omu studio. Yeah. Yes. Ekyokubaasa kubagambira ndabagira nti ndiyo nindeeta eki nindeeta eki kwonka I'm in studio cooking music. Okay. When are you serving? Mutwe tumwineho Sure. way back akatugira ngu tukamubuuza ngu turebire abeshongozi abamwe bakukorayo bwa shows bwabo bwa listeners party na mostly na n'obwivuro bwabo bw'okubahweramu okufunamu akasente k'okukora music. That was I think last year not so. Yeah, true. Yeah. This time around I don't know n'okutugambira ki. Nahati obwire tibukahikire obw'okufunayo ka listeners party ninga kasho kakye kakye. Tibwakahikire. Kweza. Utaza speed. Ogwo mwikini muri akataro kagene ya music what I know. I remember no mu beshongozi bitu abatoa aine music. Ebyeshongora byine konka nyebuuza sente nikyo kizibu tuzitemu turi Hariho kizibu kureka nk'oku nakugambira ndi omu studio and anytime I'll be serving music. So Because tagira what I have is music in studio. I have a lot of good music. So mtareba mpunamahunamiremu kakye. Ekyo just muntu nkwano. Ekiki? Alright, abantu bakikakatire kyakare baze obeete obagambire n'okuba oriho omu full swing omu Abantu kasike bakikakati isingiro twena tomorrow nituza kuba turi aha chill spot. Chill spot. Chill Yes. spot. Chill. Aha chill spot. Mazima. Tuza kuba turi aha chill spot. A chill spot, yeah. No turabe turi twine abeshongozi bingi nanye ndimu Irema Music niza kuba ndiyo niza kubateera omuziki bantume muje omu namba nyingi. Bambe. Yes. Tukuba turi omu kasiki k'ekinihiro. Yeah, right. So mwishe tushemererwe, we have fun. Ninza kuba ndiyo ninyehindura nti. So better come and enjoy. Nakihindura nka beringi. Yeah, right. Aine akashongo aku nkusinga kukunda akarimu ka line k'okugira ngu ah, wa- wanuhakana wayenda obuze Ambrose. Eh? Wayenda Obuuze Ambrose. Eh, manya no mwishomero masiwana Ambrose just nyeshongora munyoni wakeshonga nipa nimbaje shuwari tinyenyenka n'abandi ba Nagwa mu ishomero nibakimanya gye wayenda obuuze Ambrose. Aho, let me take you na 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 na. Ambrose My body, wambuze. my body. Ah, bora chile. Garkamu, garkamu aho. Eh? So baby what you say na na na. Eh, My body, my body fire. oh. So baby what you say na na na. Eh. My body, my Abatsika body, gati, my soul. iwe. So baby what you say na na na. My body, my body fire. oh. Eh? So baby what you say na na na. My body. Aho, ai agenda atekamu karaini aho. Nyero tandike karaini kavasa ako kakarimo Ambrose. Tika Ambrose ngambire cyabire kutabitira kuja. Kuriya nanga. Okay. Ah, bara ya Ambrose. Iwe nano. Yakuya omuntu Konka So abantu bachill Nashemerera kuba ndi aha so tomorrow babeyo ngo turabe turiya Chillspot kikagati muze tushakare muze tushemererwe omukasi kike kiniro see you all. Okay, abantu takagenzi be expecting iki om Irema before gomaka kutakahwire. Nkugambye ekijja si muntu Wangi. and I don't want to talk a lot. Kola bosingo. Ekijja Si si muntu. person. Yes. Kyabugimbi nolaba akenda program n'omuneneserezo kandi of course ebiro 25 twena turi omu kishaayi kakyeka omu kinihiro huuta ahuuta obunuzi niho turabe twine abeshongozi bingi bingi munonga kandi of course twinemu Shiba Karungi, twinemu Alien Skin, twinemu Final, twinemu Fefe Busi, twinemu Ronald Amayinja, twinemu Truth 256, Omega 256, twinemu Vale Music Engineer Jovan Irema. Rasta, Rasta. Irema Music nakore Rasta Chazi wende uyamaze kuba nikaha abeshongozi ni bengi shuwani. Bingi. So kutamugurira kuri omutwaro gumwe gwonka atari bya VIP, aa omutwaro ogwo gumwe gwonka ahandi ekyoma kikatagata mpaka omukasheshe hatimu abantu bebuze ekyeshongoro kyangye na Irema ngo turakire kuri Omweshongozi official. ngugwa. Eh, ngo turakire kuri official. Tokikawa ninga. Ah, kikawa kikawa konka kikawa. Omweshongozi katagamba. Tuza kukirekura because kyona kifune amaani mingi. Ekyago Kambwe. kimberera akaba ari omukwita. Alright, tukusiibura abantu ebigabo bya muheru. Abareba TV West ningaruka kweyanjura amazina ndi Irema abakumanya namwe abatakumanya amazina ganje ndi Irema ebeshongoro nyine bingi biri ya YouTube na social handles zone zo kubasa sources zone zo kubasa kufuna music yabeshongozi nanye ndiyo so muzeyo munsacingeho mukunde music wanje mutagira ito bisha kuba turi bake. Abantu basiperingira gye ekigambo izina Irema. Babahagira kugira ngo muri bake. Batagira kuba turi bake kandi twine bingi abarikwija so batagira munonga bikintu. Abantu baterezemu kakyo mu spelling izina bakurondeho gyo media. Oh. A Y I R E M A H. Then music. Niryo eryo Irema Music. So abantu bashika katincha ka Chill Sport no turabe turi aho mukasi kekinihiro huta onuzi nyaburabo nyenjora iraka ryanja iraka ryaba benyina beshongozi n'abandi mwije tutere pate.